uzofuna simnquma uThixo uphume isikroko emntwini ngaphakathi. Ukwenzela into yoba xa ugoduka uthi noba ndizivanga zonke ezinye izinto kodwa ndimvile yena uThixo. Amen. Ekhona elapha enkonzweni. Amen. Ukwenzela into yoba xa sizawungena kule nkonzo yesikhumbuzo bantu bami enina ke ebebenxitywa namhlanje bengeniswa apha kuMary Magdalene, Matthew chapter 5 from verse 1 to 12 uyigqibile. Nokuba kungenzeka ntoni nimane nibuyela nisithi kanene xa kumnandi Matthew chapter 5 from verse 1 to 12 ngeke ususwe nto kuThixo. Amen. So lo Matthew chapter 5 verse 1 to 12 ubhekisa nqakasana namhlanje kuni emveni kokuba uYesu ezibonile izihlwele ebebulisile ke umama uJoni apho so uba ufinish bani bulisanga senigqibile. Amen. Akuzibona uYesu izihlwele ezo kuthiwa wenyuka intaba kuba xa ufuna ukucommunicate into kaThixo awuhlale ezantsi unyuka intaba. Amen. Akululanga ke ukunyuka intaba. Bonile ukubona noNcela nosekela nobana hayi ngibulisiwe ngazilwane lonke. Unyuka intaba ukwenzela into kuba uzuhlale kakuhle. Emveni koba kunyuke uYesu intaba akuhlala phansi aqale kweza abafundi. Andifuna uthetha ndininzi ke ngalo Matthew chapter 5 ngoba xa sinokuxazulula lento yokuba emveni kokuba uYesu abantu bokuqala ukuza kuye ibe ngabafundi ke siqangathe kuyo ukuba bakutheni zibe ngabafundi abantu abeza kuqala kuYesu. Na ukwenzela ukuba ukwazi ukubona ukuba obani abantu bokuqala to come to you. Sawuyeka kulo ndawo. Waqalisa uYesu ukuvula umlomo wakhe ebafundisa. Andizungena kuyo ke kuba ndithe uma nesithi banoyolo. Amen. Ina ndithandayo ke ngalo Matthew chapter 5 akathi banoyolo abantu abarich. Amen. Kodwa ithi banoyolo abangamahlwempu ngokomoya. Kuba bona bayawuthini bayakubona ubukumkani bamazulu bobaba. Igqithe ithetha zonke izinto singazifuniyo ebomini bethu ngoba thina sifuna ubomi obusmooth. Amen. Kodwa iBhayibheli apha kulo Matthew chapter 5 ithetha ngazo zonke izinto ezingathi zibuhlungu ithi banoyolo abakhethakileyo. Nangoku last week we had a very hectic week. Silibandla lika Yohane noTshato Ongcwele sathi sangcwaba amanina ade amabini. So we are exhausted. Uthi xa sewuhleli ureflecta emva kwesingcwabo ubuzibale kanye nasethi xa kwenzeka ntoni kwelibandla utheni ngoku iveki neveki abantu bezawuqukuqela ukubheka emangcwabeni ithi banoyolo abo bakhethakileyo. Igqithi. So ndifuna ukuthi ke Mary Magdalene nibambelele enkosini nibambelele kwizinto uSomandla azitshiloyo. Bendiqala ke ukuyibona le ncwadi yenu kangoba ndiyayifuna because it is very rich. Xa unoyisebenzisa ujonge kuyo ngeke ugungqe futhi ngeke ubuyumva. So ndifuna ke nihlale kakuhle. You are even blessed because ndithe xa ndisenze research nakuchaplain wathi lo we-diocese wathi hayi mfundisi abantu i-executive ye-diocese iye ibe khona xa kuqala ukunxitywa kuloo parish ndathi alright. But I am so blessed nam ndingumfundisi for you President kaMary Magdalene ube lapha namhlanje nabantu abakukhaphileyo to come and witness abantu okufuneka bekuxhasile kule ndlela. Not all leaders are doing that. So may the good Lord carry
kule manyano ukuze namantombazana xa ezama ukuwa wakhumbuza intoba upresident wasuka all the way from her parish wazokuwitnessa ninxitywa apha enganyanzelekanga, and therefore banoyona bambe nje loo ndawo. Singene ke bazalwane kule nkonzo yanamhlanje yesibini yokukhumbula abantu bethu abangasekhoyo. Bendithe kwesinye sesingcwabo a person nokuba uswelekile but umuntu wakho will never die. Kwimbali ke iyasichazela ukuba ukukhumbula abo bangasekhoyo kusukela kwamhlamnene ayiyonto esiziqwelele izolo sabona into yoba ayithina masiyenze. Sukela kwi-early church futhi ke kubo amaxesha amaninzi yayisenziwa ijongwa kubantu abaninzi ababesithi xa besiya emkhosini baphelele khona. Abanye kungaziwa noba ithambo labo lilelephi. Abanye bangagoduswa nokugoduswa agqityelwe umntu wemkayo ekhayeni kanti wayokubhubhela kwelo lizwe lingaziwayo. Amakatolika ke and-forefathers ahlala phantsi athi ngenxa yentoba ngabantu babantu aba abanye bade babe convinced xa kukhutshwa amagama from emkhosini mfundisi uMabandla abantu athi xa bejonga ii-families bafike likhona igama lomntu wabo bengazange bamngcwabe. So when you are fortunate because you have buried your loved ones, kukho abantu ababambelela nje emithandazweni eyenziwa libandla ukuze baxole abantu. Kuthiwe bambelela nje ethembeni lokuba nobengasekho nokungazange umngcwabe nokungazange ukwazi ukulibona ukuba lilelephi ithambo lakhe kodwa bamba ndumthandazo. Yahamba ke levangeli yade yazokufikela ekuthinini alright mabakhunjulwe abantu qho le nkonzo iba nge-1st and 2nd November. Nge-1st bizani nina zi-lectionary aniyazi ngoku aningomatshethi nazana. Nge-1st iyaqala le nkonzo nange-2nd. Amen. So ziinkonzo zethu ezi ndinibuza ngabomi enzela into yoba ningalulayo ebafundisini nawe uyozenzela i-research. So ziinkonzo ezi bazalwane zokukhumbula abantu abanye abamke kweli lizwe bemkhonzile uThixo. Ze kuthi ke xa bengcwatywa andithi mose xa singcwaba umntu simnikezele esandleni sikaThixo andithi we commend his or her soul esandleni sikaThixo. Sithi lo mzalwane side sithatha umhlaba ke thina sithini xa sime phezu kwedlaka sithi lo mzalwane ubuyelela uthulini kuba uyintoni uluthuli. Simbuyiselela uthuthwini kuba uyintoni uluthuthu. Simbuyisele emhlabeni kuba nokuba kunjalo thina sazi ukuba their spirit will live forever in our hearts. So sikhumbula ke abo bantu namhlanje athi umntu xa sele esengxakini umama besaphila ndithi mna xa ndikuphendula ayikho umama lena. Umama is just a tool yokudiposita azokutransport emhlabeni ukuze uThixo xa kufika ixesha aphuthunywe umntu ushiye kungekho wedwa kodwa ube noThixo. Namhlanje kule nkonzo yesikhumbuzo ndizothi sizokhumbula abantu bethu you are not alone. Uyabona mosikafratani yethu inxa namhlanje igcwele abantu abangasekhoyo bonke abaya and abaphelelanga unfortunately abanye ababafakanga abantu babo andithi
bazalwane sonke siyabhujelwa. Bakhona nabasekhaya phambi kumfundisi. Ithini lonto? Ithi asikhonzela ukuba singafi okanye singafele. Kodwa sikholelwa sikhonzela ukuba xa uYesu ethe wabuya ezokulanda ibandla lakhe, thina sifane naye. Benisithi ke mandiyenze le ngxelo. So namhlanje sihlangene apha bazalwane bami ngamxhelomnye phambi koThixo ukubakhumbula abantu bethu. Asikhumbuli bantu basechechi, sikhumbula izihlobo nezalamane zethu. Ndiyafuna ke ukugqitha kule nto ethi we do not worship them. Asinquli bona bazalwane. Amen. Ungasi misinterpret. Asibanqula abantu bangasekhoyo. Kodwa siyathini? Siyabakhumbula. Uthando lwethu for bona aluphelanga ngenxa yentoba bengasekho. We still love them. We do not worship them. Sinqula uThixo. Futhi naThixo uThixo philileyo. So in case uthi hayi mina soze ndikhonze church kuba kunqulwa izithixo, asinqula uThixo philileyo thina. Revelations chapter 7 verse 13 kuphuma umbuzo wokuba kwaba bantu babonwa pha ngasentla. Sifundele ngoso Revelations andithi aba bantu babonwa pha ngasentla bethe wambu futhi bephethe amasundu bedumisa uThixo. Ingoma ngoku sele ingafani kusithiwa isiseko sekerike Yesu wena ungumhlobo bawoxa ndilahlekayo, kodwa ingoma inye nje iyeyokuthi hosana enyangweni, makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Amen. Bedumisa uThixo kuthiwa futhi bona abozeli badumisa 24/7. Sikhumbula uba kanene noYesu kuke kwathiwa ungumgcini kaIsrayeli. So kuyabuzwa ke apha ukuba ngobani abaya bathiwe wambu ngengubo ezinde ezimhlophe. Bangobani na? Bevelaphi? Ithini impendulo? Uthi lo mbhali ndithi kuyo, Nkosi nguwe owaziyo. Amen. Ngoba xa sifika phaa bazalwane nathi sizawufa xa funeka sifike. Amen. Hayi sizawubhubha. Make no mistake. I know the language abantu abaninzi abayifuni, kodwa hayi sizawufa bazalwane. Amen. And sizawufa ngendlela ezahlukeneyo. Abanye bazawulala bangavuki, abanye bazawugula, abanye bazawutshayiswa zimoto, abanye kuzakwenza so all sorts of things bazalwane. Umuntu uzawubhubha ngexesha lokubhubha, kodwa qiniseka intoba xa usimka kweli lizwe usimka usazana nenkosi Yesu. Amen. Ingathi kanti ubhubhela nje uphinde ubhubhe. Andike ndatsho ngimi. Amen. Ngoba xa ungazani nenkosi Yesu uzathi sowufile uphinde ufe. So ithi ke ngokulo mbhali ndithi Nkosi nguwe owaziyo. Yaphendula inkosi yathi kum, aba ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Yewethu niyayazi bazalwane bami ukuba sikhalela abantu abaphumileyo embandezelweni. Amen. Ancipho amen. Sirayithi sikhale kaloku because we miss them. Bathi sikhalela abantu abatheni abaphumileyo embandezelweni. Lo mbhali ndithi xa ngijonga ndithi ngathi uyayibaxa udathi enkulu, ndithi ndakuyijonge komeni bam ndithi indlela endibandezeleke ngayo unyanisile lo mbhali. Amen. Wonke umuntu khona umuntu ongenambandezelo yakhe ukhona umuntu onento othi hayi mna bazalwane ningandifaki kuloo nto andibandezelekanga tu, indlela yami i-straight, iqondile, ismooth, kuswiti nekhala. Ukhona umuntu otshoyo. So ndizothi namhlanje baphumile embandezelweni etheni enkulu. Ndizowuhilisha inhliziyo ezingaxoliyo
kwakhe waphuma kudala embandezelweni enkulu. Mhlawumbi uthi wena you knew what she or he was going through but awumazanga. Ithi bazihlamba iingubo zabo. Inkosi yami. Bazenza mhlophe egazini lemvana. Amen. Ezethu kuyacaca uba sisenganeno kwengcwaba zingcondisekile zizinto zelilizwe. Ezethu kuyacaca intoba sisenganeno kwengcwaba zigcwele istains, zigcwele amagazi abantu, zigcwele konke ukungcola kweli lizwe. Kodwa ithi abo sebewelele ngaphesheya bathiwe uhambu ngengubo ezimhlophe. Hallelujah. Oh my bazalwane, let it go. Mkhulule. Namhlanje sizothi kuwe mkhulule lo muntu umbambe enhlizweni yakho othi ngeba ngiyafuna ukuxola kodwa ABCD akasenzeki kwelikhaya ngenxa yento bakekho. It's fine, let it go. Abantu kuthethwa ngabo apha bazalwane kulomkhosi esihlangene ngaye nathi sileli bandla likaYohane noTshato Ongcwele nebandla lonke likaKristu sikhumbula abantu bethu. Inkosi yami sisithi ngumkhosi ovukileyo kaKristu lona. Amen. Ngokwesithembiso asithembiswa ukuba bazavuka nomzalwane abantu abafule. Amen. Ngoku uthi lo mbhali baza kube besidla ubomi. Nansi ke yona nto ifika indiqwele. Ithi bazalwane ngaboyisileyo. Inkosi yami woyise sele uvela kwimbandezelo enkulu kodwa unikeza amandla okoyisa woyise zonke izinto that you went through. Woyisa ubuyele kuMatthew chapter 5 banoyolo. Amen. Uthathe lo mbhali banoyolo abafi abafele enkosini. Zokukhuthaza nje into ethi ke usakhumbula umuntu wakho ongasekhoyo wena uphilayo fele enkosini mhlusifa. Ngoba xa ufele enkosini akubikho xhala lokuba I wonder ndizawubhilonga koluphina uluhlu. Amen. Ukwindlela ezimbini
Ngoba enyanisweni kwalapha ezinkonzweni bakhona abantu esingabakhaleliyo xa bebhubhile. Ayicinga le nto lisendleleni esuke ebhofolo ndazongena eqonco uba heyi noma bebesithini kahle kahle. Uyothini ukuthi kukho abantu abangakhanelwayo sele bebhubhile. Khala noba sizame leyo ndlela nokuba inzima bazalwane. Kuba yona iphelela kwimihlali neziyolo. Xa ufele enkosini nguThixo omaziyo nomqondayo ukuba uphinda anikeze ubomi obungaphakade. Exhala ke sinalo xa sizawuthandaza ngabantu bethu aba sibacingayo nesibakhumbulayo namhlanje. Bona they are not worried. Amen. Ixhala likuthi hayi abantu sibakhumbulayo namhlanje. Bona bazalwane they are not worried kuba ithi iBhayibhile verse 16 abayi kuba salamba. Amen. Abayi kuba sancane. Aliyi kuba wena ilanga nabunye ubushushu. Hayi bazalwane umuntu ongabandakanyekile kwezi zinto unexhala. Abantu abanexhala according to the Bible kuyacaca uba sithi baphilayo andithi ngonela ukufa. Amen. Kodwa lo verse 16 usinikeza umkhombandlela necebiso lentoba bona babantu abasayi kuba salamba indlela esilamba ngayo thina kweli. Amen. Enye indlela sishiwe ngabo nayo. Amen. Kuba they've been providing for us. Ayinjalonga nabazalwane. Ithi nelanga namunye ubushushu aliyi kuba wena. Ngoba funda iBhayibhile. Ithi iBhayibhile ngoba imvana esesazulwini iyakubalusa. Amen. Ithi bazalwane ithi ngokuba imvana esesazulwini iyakubalusa ibakhokelele emithonjeni ephilileyo yamanzi. Amen. Ukhona umuntu ongafuna ukukhokelelwa emithonjeni yamanzi apha bethuna philileyo kuxa ufele enkosini. So uThixo waxola, uThixo wothando angasenza ukuba xa sibakhumbula abantu bethu nokuba basweleke ngayiphini indlela sibaxolele sizixolele nathi. You know who the members zefamily zethu who are selfish abakuthathileyo ubomi babo sithi xa sijonga sithi abakhange basicingele nam namhlanje ndizowuthi kuwe you did not know what they are going through. So namhlanje xolele futhi ndifuna namhlanje uzinike ithuba aba bantu bakhumbulayo kanti the worst scenario put it in front of your eyes uthi Thixo yibeke entendeni yesandla sakho ukuze uzokwazi ukudlula kuyo. Lento ibangela into ongakwazi ukudlula kuyo it is because awufuna ukuyithi face the reality. Ukuba ne-reality xa ikufikela uyiphazamise ngento ethini. But namhlanje I want you to confront the fear of death in your family, in your life and in your loved ones. Ukwazi ukuyihamba nendlela. Uthi lo mbhane waye uThixo yakuzisula inyembezi zonke emehlweni akho. Thixo gqitha komnye umbhane uthi kungabe sabekhosa isikhalo nasijwili. Xolela la moto wayekhwele kuyo. Xolela la ndawo aphelele kuyo. Uxolele lo muntu wethu yamazi okanye umazi because ezinye accidents iba ngu-hit and run. Mxolele namhlanje. I want you to release. Wenze lungaze enkonzweni kaThixo ugoduke usathwele imithwalo onokwazi ukuyishiya apha. Qobeleni ndiyafuna ukuthi sonke igazi
leNkosi yethu uYesu Kristu lingumakhwekhwetha abazalwane. Liyakwazi ukuxoxa inhliziyo eyophayo. Igazi likaYesu lingumakhwekhwetha. Liyakwazi ukufikelela apho thina amazwi nentetho zingakwazi ukufikelela khona. Colossians chapter 1 verse 22 uthi ukuza nimise ningcwele ninikezele konke uThixo. Nansi into singayo namhlanje. Sisindisiwe thina abazalwane ngobabani. And only by the grace of God. Futhi ngifuna ukuthi kuwe obonayo ukuba ngoku kuyabonakala uba nakasekho, God will provide. uThixo is a provider. uThixo akaxakwa ngabantu bakhe. Zonke izinto ezisishiya sinexhala ndizothi kuwe uThixo has already taken care of them. Naku kufa ngenye imini kuseza kufa futhi kuseza ubhangiswa ithuchaba lokugqibela oluyakubhangiswa ukufa. 1 John chapter 3 verse 13 usixelela ukuba singobani thina phambi koThixo. Funa ukuthi ke let us be kind to one another bazalwane. Ninvi, let us be kind to one another. Abanye abantu are so quiet but ngaphakathi ezinhlizweni zabo kuninzi. The least that we can do as abazalwane, it is to be kind. Be kind kulo muntu usecaleni kwakho. Be kind kulo muntu usemva kwakho. Be kind kulo muntu phambi kwakho ukwenzela intoba ukuwa nokufa kwakhe kungabalelwe ezandleni zakho. Uthando lukaThixo ke sengalungasigcina ngoba u1 John chapter 3 verse 1 to 3 usibonisa esichazela ngothando lukaThixo. Siqhubeke ke abazalwane singethi manje ngenxa yokubhunjelwa. Sithande abanye abazalwane. Ungathandi ngokuthandwa. Amen. In Christianity bazalwane, you learn the hard way ukuba uthanda ungathandwa. Amen. Uba kind, abantu bengekho kind to you because you understand ukuba lo muntu usukaphi. Amen. Ezinye izinto akufunekanga sizithathe at a face value. Matthew chapter 5 1 to 12. Sobeke bazalwane kubekho abazalwane apha aba-depressed, abane-anxiety, abanazo zonke izinto ngenxa yokufelwa kuba uThixo uzawuzisula inyembezi apha emehlweni enu. Si-understand language yamaZulu. Siqonde ukuba uThixo usinika i-chance yoba you cannot save yourself wena, but God can save you. Zintathu ke qha izinto esisifundiswa efuna sigoduke nazo. Ukususa amehlo ethu kwizinto nezinto eziyinzuzo zelihlabathi. Nivile bazalwane. Kubaleka abantu basikhale singayeki ngamanye amaxesha sikhumbula ezi zinto nyani besizenzelwa ngaba bantu. Sise amehlo ethu kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Sisuse the superficial belief. Says the superficial belief enjani? You believe ekholwa gqithi umuntu xa esecaweni. Naphakathi kwabantu. Amen. Kodwa xa uwedwa uyazigquma. Amen. And awuva nto. Nokuba abantu bangahlaya kangakanani to reach out to you, you believe le nto wena uyikholelwayo. That's a superficial belief. Ukungamthembi ngokugqibeleleyo uThixo. Themba uThixo. Yithi uzigquma, ugquma usazi into yoba funeka uzikhilile. Amen. Hayi. Ngoba xa ungathi uzikhile uzophelelwa ngumsebenzi. Amen. And uzawureplace umsebenzi. Xa ungathi uzikhile
iyahambeka. Okugqibela, qinisa ukholo lwakho ngokwendela enkosini. Give your life to Jesus ukuze ukwazi umelana nobomi ongekabazi nosowubazi nosezawubazi kuba bona ubomi busezawusibonisa iflames egaleni lenkosi.